School's Myanmar New Curriculum Textbook. Good evening, students. Assalamu alaikum. How are you doing? I hope you are all in good health by the grace of Almighty Allah. I am also good. I am Muhammad Anwar and I am your friend. Today I am going to teach you lessons from grade 6 new textbooks. The lessons is from unit 2, lesson 3. The topics today finds in the blanks with given words and phrase. Aijja añára Rohingya Online School YouTube channel ottún saiyúm de, noiya nelaiyóre ziín niki só classor English asé, e só classor English ibát mazé añára foitté foitté bout lamba hoddúr aiyér de asé añára fori fuñsí gái ar furait félai. Ar zetará niki especially WhatsApp or mazé foribálla mone hoór onorattún, onora foila cúrur mazé zibá nombor dikkó, híba añár nombor, onora híba loiyóre taalukot gorí fonná forit fariban. Adá classottú lotiyóre untú 11 class foijjonti forit fariban. Aijjó 12 classor kitab fore añí nize loto no fai, yíanolla buijjó né ze? Tóile añí 12 class foraiyum hoói no faijjum, amottú añí chemistry foraiyum eno hoói no faijjum, buijjó né? Añí chemistry no forai de ítalla, buijjó né? Toi añí ziín forair ín, añí online or mazé ziín tuli, WhatsApp, YouTube or mazé, ki WhatsApp or mazé, yáttu ekká especially de asé, endilla clip di fare, ítare zeén gorí fare, héen gorí buzái di fare. Ze honó fokare híbare de asé añí fonná buzáibálla kucíc gorí, WhatsApp or mazé ekkán opportunity asé de yían. Ar YouTube or mazé video tulí de híndin, WhatsApp or mazé, sair fañs fañs fakkai baade, yáni sair fañs mac baade endilla fakkai fakkai félle fakkai fakkai uçé de video ín, buijjó né? Añáttu video tulibálla oinno video no tákile YouTube or mazé to íno tula fore, táile ekbar YouTube diyóre hoóri dibo, buijjó né? Nizor zindeganir ekkán yadgiri séppa tákibo buli hoóri dibo, buijjó né? Ei hísabe añára saiyúm mane ze Fills, cúru gorí number 3 mazé yián tuli diyé sobok añára. Fills in the blanks with the given words and phrase. Ei hísabe give, fills mani fura goró en hoit fariba. Rohingya hotá mazé ki goró? Fura goró, feitha do se galu miya go endilla hoit fariba. Feitha do se galu miya go, se gazu miya frang Bormís mazé endilla gorí hoit fariba. Golle miya go, preiba. Hondilla hoiyé de Bormís mazé, añáttu amottu hoilé hoiba juna ya. Feitha do, hóde diyé de, se galu miya go, hóde ki ókkolore, se galu ókkolore, what ókkolore, en hóde wa hara ókkolore, en hoilé hona buijjó né? Toi ínore bole, se gazu ba, se gazu ókkolor mazé ki goró? Se gazu dini gualle ókkol asé, ere ya, ere de asé, mazi miyare, mazi miyare de asé ya. Miyai do, ine ma se gazu ókkolor mazé miyai do, hóde buijjó né? Añára ei hísabe ere bútor, hodún word ókkol asé ar hodún phrase ókkol asé. Mosolon, ibá uggwá word, tuáñra añí burai. It's hóde ibá uggwá word. Mane, sunny hóde ibá uggwá word, sea hóde ibá uggwá word, you hóde ibá uggwá word, Monday hóde ibá uggwá word, mane. Mosolon, yián gura foijjí de óite gile, you can see, sorry, see you on Monday. Cómbare dahá óibo hoiyóre ekkán hotá hoiyé de, yián óilde ekkán phrase dóron. Buijjó né? Acá gorí añí onore buzáit faijjí. Yar fore añára tolottú hodún jinis asé, unore sai félaile farir, añára unore no sai, agottú ziyán ekkán giya asé, yiánottú añára already passage ziyán ekkán asé, yiánot mazé dekít farir. Mane, ei hísabe añára ere hodún jinisore diya forer. Mane, yián mazé tuñí, ziyán ekkán call en dekór, mosolon añí tuáñre arekkán, arekká form dahái, añí ekkán nize ere kiyólla tuáñttún buzá no óibo tállai. Informations, tarfore asé de, Ekku entazar, tuáñralla ekkuare, tuáñr fuáñre sai diya, buijjó né? Tuñí loi añí loire ki óibolla, mani, ekkán cúndor gorí buzái, buzái efan tuáñttú dañttún. Mane, añíyo kitab inore saibar dui cómon ar hísabe ruwa, tuáñr fuáñre fuáñre sai diya ekkuare. Accá tok, añí tuáñre yíanore buzáite zumar dur hotá no, tuñí ekkán asé, cúndor gorí buzí loibálla kucíc goríba diri. Añí zodi ere buzí no failleyó, WhatsApp ot cúndor gorí buzí loibálla kucíc goríban. Ar ki zeddúr nize kucíc gorí fari, eddúr tuáñra hámaká nize kucíc goijjúm. Tóile aiyí. Tóile aiyí, ammá ze ekkán number one hoiyére uggwá zibá jinis dekór, íbat mari diyón de kiyé, hoddúr gualle íbat mari diyón de, sunny hoiyére ek nomborot jinis de félaiyum. Ki diyón de? It is sunny. Ek nomborot mazé ki diyum gualle yíanor mazé? It is sunny. Mane, na ago gualle gom bora fare. Number two mazé ki diyum ze, ere kuar das diya, it is sunny. Mane, Netaji. Bormisor mazé hoilé ki óibo? Netaji. Añára Bormis hoilé, Bormis tákte asé, fore de óite gele baf ma théng loi nile to bout kiyottún buzito muckil ó, héanolla añára de asé, giya wa Mogó hodilla gorí hoibálla kucíc gorí de, buijjó né? Netaji re, buijjó né? Tarfore hoó de, "See you on Monday." Cómbare deká óibo zetoba. Mane, zilla niki တနင်္လာနေ့ hoilé hon, Bormisor mazé ki hobo de, တနင်္လာနေ့ hobo de bála, တနင်္လာနေ့ တွေ့မယ်, Bormisor mazé hobo de dóite gele. မနေ့က တွေ့မယ်, mane, နောက်ထပ်တွေ့မယ်, endilla gorí hoiná de. ခင်ဗျားနဲ့ နောက်ထပ်တွေ့မှာပေါ့. Tuáñlla ar din dehá óiyum bo, endilla gorí hoiná faribó, borabor faribó to. Ei hísabe, "See you on Monday," en hoó de mani, cómbar dehá óibo, en hoó de, buijjó né? Number 2 ziba niki asé, ibare iyór mazé diyum añára, tour góror mazé, B ziba asé, ibare tour góror mazé aní diyum, mane, number C uggúa dekór diya, C ziba niki dekór, မေမွေးရဲ့, hi, မေမွေးရဲ့, hoit faribá ene ze. Ei hísabe, number C ziba niki asé, C ibare diyum de hoçé, hoó de óite gele, number 3 t mazé. Number 3 ziyán ekká de guwalla asé, 3 t mazé dit faijjum ze. Fariyum falla. 3 t mazé di diyum. Faribó? Iín aññí reading uggúa dóno náki no, tuáñttú aró hoiyó fara foribó, buijjó né? Accá tok. Yar fore zaiyére hámakor. Number 4 uggúa asé soya. 4 or mazé asé de hoóde, 4 or mazé ki diyum hoó de óite gele, iín amot tuáñttú monot táka foribó. A wonderful holiday. Number 4 or mazé diyum de ze. Yar fore zaiyére number 5 uggúa tákibo, iriya, ir word uggúa baki táitar gorí soóno niya. Swimming hoiyére. Ibare diyum de last or number 5 ot mazé. Accá, thík asé, yar fore añára next ot soli zai. Next ot zaibo zai. Mane ze, ei hísabe yián de 12 tarík April, 12 tarík 2019 or mazé der. April or 12 tarík 2018 or mazé der. Ei hísabe, it is sunny, it is sunny. Iggúa bole roituwala mikká, mane ze hoiyé de nize. We are having, we are hoó de añára, having, añárar hoó de having, see you on Monday. Añárar dehá óibo de hoóñtte bole cómbar din, onor loiyóre añárar loi dehá óibo. Mongolbar din dehá óibo, budbar din dehá óibo, bicibbar din dehá óibo, roibar din dehá óibo, endilla hoi dit faribá nize. Mane, tarfore hoó de here, eriya, at, hoó de folana at de asé, ki or mazé, ekkara de asé, saat duanor mazé, ekkara de asé na mazé, añára tole añára de asé, foru dehá óibo de ekkara saat. Endilla gorí onora hoi no faribá, ei hísabe ere hoó de, duan de saat duan no hoó, at the 商, at 商, hoó de 商 hoó de zaga iyanor mazé añára dehá óiyum, mane, ei hísabe tar bridge, ziyán ekkán tar bridge asé zaga iyanor mazé. Ei hísabe iín añára beggún no sini de tolla añárattú inor hodún hodún word de asé, iyan de asé ekká de hoiyé de, 商 hoiyé ekká de hoto iya. Mane English or word or mazé tar bridge hoiyé ekká de hoto iya. Mane THA ar tar bridge. Mane it is, sorry, añára iyan hoi. It is very pleasant bridge, iyan de asé ekká de beci kucir, iyan de cántir ekká de, ar, mane sor. Bisu e hoó de Rohingya hoó de giya, bisu dai, bisu zai hoó de, ei iriya. Buijjó né? Ziyán niki Cox's Bazar bisu asé, endilla bisu ókkolor hoó de, buijjó né? We are, añára bole, staying, staying mane añára bole tákiyum in a bungalow hoó de añára ziyán ekká de, bungalow hoiyére ziyán ekká de zaga asé, iyanor mazé de asé, tákiyum near the bridge hoó de, mane Cox's Bazar mazé añára zai de óite gele, iyanor eriyat mazé ziyán ekká de ki asé, endilla tákibar boarding ókkol asé, endilla hañsar de folna ekkán zaga iyanor mazé tákiyum, zaga iyanor nam ki nam hoór de óite gele, one hoibá de, soya. Ziyán ekká de niki bungalow hoiyére ekkán zaga hoiya, e bungalow, bungalow near hoó de, bungalow hoó de iyanor dhake, the bridge hoó de, bungalow hoó de zaga iyan añára ziyán ekká táki, iyan hoó de bridge or dhake iya hoó de. It is got a beautiful garden. Ar de asé añára héçe de asé, uggúa de asé cúndoijja mikká ar beci bála uggúa de asé kiyó bagan ó faiyum, bagan uggúa de asé kiyó faiya. Mane, uggúa de asé cúndoijja uggúa bagan ó faiya. Añára ziyán ekká tákir, añára ehón tákira, héçe uggúa cúndoijja bagan ó faiya hoó de. Uggúa maincóre yátoba ekká de iyanore cidi de asé, bafore fuañsar dóro, honó uggúa báiyore fuañsar dóro, e fuañsar de íba hoó de, ze niki fuañsar íba hoó de, ottó íbar asé ki hoibar né? It is sunny, hoó de íbar roitola ottó niya. Añára hoó de dehá óibo, hoçé hoi fare né, 商 ot mazé dehá óibo, 商 ot mazé dehá óibo, ziyán niki bridge asé héçe. Ei hísabe ar de asé iyan ekká de beci cúndoijja, beci ekká de kúcir uggúa de asé ki, endilla bridge, zibat mazé niki we, añára niki táki de bole, añára táki, stay, we are staying, añára táki in a bungalow near the bridge. Ei hísabe bungalow hoiyére ekká de zaga, ziyán ekká de asé, sóror háñsat mazé, hoddé sóror dháki eriya háñsat mazé, mane amottú ek háñsat mazé no, ek saidot mazé no, ze. Ar de asé añára uggwá cúndoijja mikká, ar baganó asé, hoddé buijjó né, garden mane bagan onora buzó. Amottú hoddé, there are a lot of things, ere aró beca beci sis ókkol asé, to do, goríbolla, mane ze, here, eriya, peoples are, manúic ókkol bóle, people are mane manúic ókkol bóle, manúic ókkol ziín niki asé bóle, iín bóle, hái meiti, zilla niki, hái meiti mue, hái meiti mue hoiyóre añára gualle mari dim, ene, yián ekká dana mane ze, endilla hoiyóre de asé, ho manúic ókkole, añár de asé endilla salam gorí, hoddé buijjó né? Tarfore ar bútore ki hoiyé? Winter sufferings, winter sufferings. Ei hísabe winter sufferings hoddé ibá uggwá añárar hotá mazé dóri gele, ziín niki boiyar ere bisna zai dóri gele boiyar toiyar no bazé ni, iínoré estemal gorí diya. Hono ekkán boiyar bazé, ze zagat mazé, masalan, Koksbazar beci zaile longi tongi urai félai, endilla bombi tombi fini za dóri gele tikka tikka durani zai, endilla zate beci cúndor, cúndor batac ókkol aiyé hoit fariba, buijjó né? And honnúa mazé ebela. Endilla hoit fariba, tobe one arek kisim mane hoit fariba, mane, nombor windsurfing ókkol fade, endilla windsurfing, kéla, windsurfing hoddé ni, ki kéla, añáttu kéla, hono uggwá kéla riye, ki kéla gorí hoiyé añáttu forai giyói, windsurfing hoddé ibá uggwá kéla hoit fariba, windsurfing hoit fariba, nize bad na, ki kéla ibar, añára kéla iín no deki, yar, lamattú Allah, to imen obo kitab ibar mazé, hísabe ibar añára windsurfing hoiyé de asé kéla ibar mone raikkum, añí Rohingya hotá faile onora tuli diyum, buijjó né? Añí Rohingya hotá no fai, etalla, buijjó né? Yar fore hoddé, and people's, people, and de asé playing hoddé kéla, football ókkolor yó kéla, hoiyé nize. Ei hísabe number 4 mazé ziyán niki gual asé, yó mazé ki diyé, a wonderful holiday hoiyé diyé, yó mazé ki diyum? 4 mazé a wonderful holiday, ekkán beci ajib cútki din, se mane we can play, añára kélait fari football ókkol on the, hoçé bóle, hoçé kélait fari de endilla óile añára football ókkol, zeén niki, white sands hoddé, zilla niki añára dóla balur sór, dóla balur sór hoddé né, hé dóla dóla balur sór ókkolor mazé kélait fari. Zilla niki beci cúmor dóla dóla balu ókkol asé, endilla balu théngol goi, endilla balu ókkolor mazé añára kélait fari, hoddé. I love it, añí iínoré fosóndo gorí. Are you having a good time? Tuáñí ekkán beci cúndor time hábar no? Heavy, o mare, tui de asé, beci de asé, heavy de asé, ham goijjó sa. Bála ekkán ham goijjó sa. Heavy de asé, tuáñra beci boddor mikká lager. Endilla estemal gorí fariba nize. Bála ekkán, giya goijjó sa hísabe. Thong, thong, ibáre masalan bout zone hondilla gorí fore, héte gile thongu, thongu. Ibáre thongji hoiyóre fori fariba ne. Añí sók no dekí, tui ki sai añí goi. Sorry, añí sók no dekí, giya hoijjil de tala ne, thongji hoiyóre hoiyum de nize. Tui de asé beci bála time somoi hára, enniki thongji mazé hoiyóre sual goijjé de. Ite ekkán zaga de, duwa friends, masalan, uggwá friend de asé ekkán somoi hára de ekkán zaga zaiyóre. Toi ezzonor gán ezzonore de asé buzar diro, buijjó né? Toi tui de, ibá zibá niki fosar ibá hoddé tui beci bála somoi hára niki thongji mazé, beci gom ham goijjó niki, endilla hoddé, buijjó né? Ei hísabe gualer mazé añára number 5 zibá niki asé, 5 ibár mazé ki diyum hoddé hoité gile swimming hoiyóre de asé di diyum. Mane swimming hoiyóre de asé diyóre apostrophe s diye, apostrophe s mane hono ekkán jinisore taajub gorí, falan niki, dos niki hoi taajub gorí zahir gorí diye, yíanolla apostrophe s hoddé ibáre estemal goré. Love hoddé, adoijja hoiyóre hoddé, love mane adoijja. Masal, zibá niki tuáñra ere diya, kuku, mane, kuku hoddé ibá adoijja, ibáre fosar diya, buijjó né? Ei hísabe, yían mazé di diye, son onore de, yían mazé hodún jinisore di diye, zendilla niki foila hoiban onore, ibáre met mo, met mo, met mui, met mui endilla gorí fori fariba nize. Nombor de de, 5 de asé, materials and sticks hoddé yíanor mazé 5 nombor rastar mazé diya. Tarfore mango way, mango way hoddé yíanor mazé. Mango way hoddé zaga yíanor mazé. Ei hísabe ibáre añárar fura detail or sáte mani amottú hoidde hoité gele ki añárar, foila gualle bora ar mani hoó beci betal óiye yíanolla buli amottú hoiyum de nize onorare. 1 nomborot mazé, it is sunny hoddé, ibá hoddé, yían hoddé roid tola de tala ya, hoddé. Fosar de ho tarik kiya, 12 tarik Aprilor, Aprilor 12 tarik 2019 ma fosar de nize. Añára hoddé beci cúndoijja uggwá ar cómore hárai cómbar din, dehá, cómbar din hoddé dehá óibo onor loiyóre eriya. Hoçé Cang hoddé zaga yíanor mazé dehá óibo. Añára yíanor mazé, Cang hoddé zaga yíanor mazé uggwá beci, ziyán niki beci hoiyóre tara bridge buli hoó na, buijjó né? E bridge hoibar mazé añárattú loi onorár loi dehá óibo. Hé hísabe yían ekkán bicí kúcir cómoi, cómoi hoódde. Mani dahá óibo onor loi, hondilla dahá óibo de. Aijja tuáñlla hotá hoóinna aiyá, tuáñlla amoto dahá óibo. See you next time, endilla hoiyé. Ei hísabe de see you Monday. Cómbar din dahá óibo, aññí hamadar endilla hoódde, buijjó né? Amoto saiyó, tolloi eçé dahá óibo no. Ei hísabe bisór mazé zaiyum de héçe bóle, yían bóle bicí ekkán kúcir din, aññí ekkán bisór zainné, cómbar din tolloi dahá goijjum niya, yían ekkán bicí kúcir din, e hoódde. We are staying, añára táki, añára tákir de, mane we are staying mane añára tákir. Hoçé tákir de bóle hísabe. Añára tákir de, ehón añára tákir de, Bengol hoiyóre ekkán zagat mazé táki, ziyán ekkán niki doriya, bisór hañsat mazé. Aró héçe de asé uggúa cúndoijja mikká, ar bicí uggúa cúndoijja uggúa bagan ó asé, mane, ar de asé, eçé asé no hoilé aññí lagori hoóidde né, eçé becá bicí ar cis ókkol asé goríbolla bóli eçíya, hoçé eçíya. Eçé bicí bicí, becá bicí ziníc ókkol goríbolla asé, ín hoçé cis ín, to do, goríbolla, eçé goríbolla ya. Hoza hísabe eçé asé de ziníc ín eçé gorí faribá de yíanottún oinno mikká, tar mani nize eçé gorí no faribó, yían buzá foribó nize attún. Peoples are, manúic ókkole bóle, ei hísabe nembe C mazé guale zibá niki bóle, í bóle, e C r guale tuáñra aññí ekkuare numá dahá diya. C r guale numá de honnúa dekílam aññí. Ei beiya. Hái, udo, udo uggúa hái diba de, mane, ibáre boóut zone endilla fore, mue me ye, hoiyóre de asé fore. Mue me ye, hái, hái, me mo, hoó de yíanore endilla gorí fore, me mo. Ze hísabe yó gorí diyóre, yían ekkán ar de asé bicí cúndoijja de asé, zibá uggúa niki añára hoibá, kéla asé, ar de asé futbol kéla asé, añára de asé kélait fari futbol ókkolore, aró white, sorot mazé, dóla balut mazé, endilla hoó de diya. Dóla balur sorot mazé, biccót mazé diya. Aññí fosón gorí íinore. Tuñí bicí bála time háçai niki, bicí bála time háçai niki, e hoódde, buijjó né? Aññí yíanore durma fúrai di video ibá aró bicí lamba ói falla, 16 minit ói giyé, WhatsApp ot zaite aró muckil óibo añáttu na, buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.